oix bun meih duqv yietc liuz nyei zien maengc. Cingx bun ninh nyei Dorn daaih lorz meih se Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei nangh za'gengh hlo haic. Tin-Hungh nyei nangh za'gengh daauh haic. Ninh yietc liuz namx meih, maaih dingc liuz nyei namx, zanc-zanc nyei namx meih. Se Tin-Hungh nyei namx, Tin-Hungh namx meih. Jiez gorn buangh doic mbuo muangx naaiv diuh nzung orqc, Tin-Hungh hnamv meih. Zorqv yie oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz, yaac fih hnangv nyei zorqv yie bun taux yietc zungv fin-saeng oc. Yaac Fuqv fin-saeng, Guliemh fin-saeng, Zanc Fin fin-saeng, Kaeqv Fuqv fin-saeng caux Ziemx En fin-saeng, zorqv yie oc. Zorqv yie oc, zorqv yie. Zorqv yie taux yietc zungv. Mienh muoz, a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh juov dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Mbuo aengx zueih yietv zueih nyeic nyei hoqc Ging-Sou yietc kang jiex yietc kang. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic ih hnoi 6 hlaax 12, 2026, mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv hoqc yietc kang Ging-Sou nyei hoc-dauh. Ih hnoi Guliemh fin-saeng dorh mbuo daaih juangc jienv mangc yietc norm hoc-dauh se gorngv taux I^maa^nu^en nyei jangx-hoc nor orqc. Hnangv nor nor mienh muoz, mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, mbuo juangc jienv aengx borqv jienv hoqc jienv Ging-Sou mingh. Mv dungx la'kuqv orqc, zatv fungx bun jiu-baang doic mienh muoz gorx-youz dorh muoz yietc zungv duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv orqc. Ziepc En fin-saeng. O, zeiz nyei oc. Longx hnyouv haic. Zuov jienv ih hnoi duqv buangh doic za'gengh yietc norm leiz-baaix. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic camv dauh fin-saeng aengx juangc jienv caux mbuo ndau wuov jiu tong doic, gengh longx hnyouv haic. Mienh muoz-doic, hnamv daaih ih hnoi se benx ndau wuov lengc jeiv longx haic nyei hnoi oc. Hnamv daaih mbuo Janx-Taiv deic-bung nor maaih ndau wuov fienx nzauh nyei jauv camv nyei oc. Naaiv dangh mbuo maaih maanc aengx maaih maanc maaih jangx ndau wuov caux jienv mangc deix oc, la'jien saeng oc. Aeqv, zeiz nyei oc, jiex fin-saeng. Mv baac ndaangc mbuo oix borqv jienv ganh nyungc gong, mbuo bun fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac ndaangc orqc. Mangc gaax yietc norm leiz-baaix jiex daaih, dauh dauh fin-saeng duqv zoux deix hnyungv, maaih hnyungv lengc jeiv nyei cuotv deix fai? Yaac fu fin-saeng aac. O, nduov laengz zingh Tin-Hungh, da'nqaang duqv daaih buangh mienh muoz ih naaiv nduov leiz-baaix muonz duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv. Yie se mv nangc maaih hnyungv orqc, korv-fiqv deix se nduov mv duqv nzuonx mingh, mingh gaax deic-bung Meiv-Guoqv tengx caux jienv nduov hoqc zanc-zoih fin-saeng mbuo juangc jienv yiem naaiv dienx taaih zoux gong ziex hnyangx. Taux ninh nduov nzuonx caux Tin-Hungh yiem nyei ziangh hoc mv duqv juangc jienv mingh hoqc ninh nyei sei, hoqc ninh nyei maengc. Nduov se haih korv-fiqv deix, nduov se yiem hnyouv daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo hmuangv doic, orn hnyouv, tengx jienv maaih setv jiu-baang, maaih wuonv nyei sienx fim, maaih ziex dauh haih weic fin-saeng leih ninh mbuo, ninh mbuo haih duqv hnamv taux Tin-Hungh nyei gong, haih fungx maengc bun Tin-Hungh, hnamv jienv hnangv nor. Tov Tin-Hungh tengx. Yie mbuo ganh yiem naaiv se yaac nduov duqv jiez gorn dorh nduov mienh lunx mienh weic zuqc jiu-baang nduov fin-saeng yaac nzuonx seix mingh caux Tin-Hungh yiem, wuov laengz siou fin-saeng liuz taux ih zanc lorz mv duqv fin-saeng. Hnamv daaih yietc diuc jauv se mbuo mingh lorz ga'hlen fin-saeng daaih nor se duqv lorz da'yietv lorz mv duqv, liuz da'nyeic aqv, nduov lorz duqv daaih wuov daaih yiem maiv wuonv haaix, se daaih hnamv taux orn hnyouv ninh mbuo yiem naaiv yiem dingc yiem njiec nyei mienh jiez sin daaih cangx jienv hoqc Ging-Sou daaih mbenc ganh bun Tin-Hungh longc. Hnangv naaic se cingx daaih duqv dingc daaih nduov njaaux ninh mbuo taux hnangv haaix nor hoqc Ging-Sou, porv mengh Ging-Sou nyei eix leiz. Hnangv nor hoqc Ging-Sou, porv mengh Ging-Sou nyei eix leiz, duqv nduov yietc buonv sou yiem wuov Zingh Maix nyei Ging-Sou horqc dorngh daaih njaaux ninh mbuo. Nduov juangc jienv hoqc, mv zeiz njaaux, juangc jienv hoqc. zaah Ging-Sou, zorqv Ging-Sou nyei eix leiz, porv mengh Ging-Sou nyei eix leiz, bun ninh mbuo haih tiuv jienv jiez sin daaih zunh doz dorh jiu-baang hnangv nor. Se a'hneiv haic, norm-norm leiz-baaix nyeic aengx caux leiz-baaix feix wuov muonz, i muonz, yietc norm leiz-baaix hoqc i muonz, yietc muonz hoqc wuov, yietc norm caux 30 buon, maaih deix mingh taux i norm ziangh hoc, oix hoqc 40 norm ziangh hoc, ziangx yietc buonv sou. Liuz maaih camv buonv sou nyei, maaih se hietc buonv sou nor, nduov yietc zungv zuqc maaih 500 norm ziangh hoc, ziangh hoc duqv benx nduov yietc dauh fin-saeng dorh jiu-baang nyei mienh. O, hnangv naaiv nor, mienh muoz haaix dauh yiem fatv oix mingh caux jienv yaac fuqv fin-saeng hoqc duqv nyei oc, yiem พะเยา deic orqc. Hnangv naaiv nor se yiem wuov บ้านใหม่ร่มเย็น jiu-baang. Hnangv naaiv nor, guei liemh fin-saeng aac, guei liemh fin-saeng ni maaih deix haaix nyungc nyei fienx jiu tong fai oc? Dangh guei liemh fin-saeng gorngv ziangx liuz nor, aengx tov Ziouv En fin-saeng borqv mingh, aengx taux i dauh fin-saeng, Janx fin-saeng caux Kaeqv Fuqv fin-saeng oc. O, laengz zingh lorqc, yie a'hnoi duqv caux jienv mingh fungx zorn-zoih fin-saeng nyei sei, nduov wuov benx nduov wuov, yaac benx guangc hnyouv deix nyei, mv baac yaac benx nduov wuov mbuo njien-youh nyei qangx, weic zuqc zorn-zoih fin-saeng ninh benx yietc dauh ninh zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc mv baac daaih caux jienv hlo daaih, liuz caux jienv doqc lauv nyei sou, liuz yiem hiuv duqv Tin-Hungh daaih nor ninh naaic benx dongh longc hnyouv nyei gan Tin-Hungh, longc hnyouv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong dorh jiu-baang daaih, caux jienv zoux Yesu nyei mienh dongh hnyouv gorn zoux gong daaih duqv, wuov zanc mv gaengh cuotv guoqv nyei ziangh hoc jiez gorn daaih aqv, liuz duqv 30 hnyangx lorqc. Liuz ninh za'gengh longc hnyouv zoux, ninh gorngv taux nduov wuov, naaiv haiz ninh ganh nyei sieqv dorn gorngv, mbuo hiuv duqv nyei liuz, ninh gorngv taux se ninh zoux Tin-Hungh nyei gong nyei ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh nor, tov ninh auv mv dungx nyauv ninh, bun ninh za'gengh bungx laangc longc nzengc hnyouv zoux gong nor, ninh auv za'gengh muangx jienv ninh waac hnangv naaic tengx ninh juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong hnangv nor. Dongh gauh camv se dongh wuov ninh ganh ninh nyei auv ninh m'sieqv dorn haih zoux nyei gong mbuo jaa-dingh ga'ndiev naaic, ninh ganh mbenc zuov jiex liuz dongh ninh mv benx mv haih zoux deix daaih bun taux ninh. Naaiv ninh zoux gong naaic ninh mv zeiz zoux douc baav, ninh zoux taux ninh nyei seix za'gengh nzengc. Ninh yiem ninh zuqc baengc daaih paaix liuz mba'nziu, ninh hitv douc dongh zoux mv gaengh duqv, zuqc ninh yietv longx diqv dien ninh aengx zoux gong. Hnangv nor zanc cingx daaih ninh buatc bieqc doqc caux mbuo liuz nqa'haav ninh aengx bieqc mv duqv, liuz nqa'haav laai ninh aengx duqv longx deix, ninh aengx caux mbuo bieqc yietc hnoi daaih gorngv, yiem nzunc dienx taaih liuz aqv, ninh za'naaic haiz hiuv duqv gorngv ninh mv haih zoux mv duqv, ninh dingh mv bieqc. Liuz nor yiem ninh nyei jiu-baang yaac hnangv nor, ninh zoux taux ninh zoux mv duqv nyei, ninh se daaih bun ga'hlen wuov deix borqv ninh nyei gong daaih nor, naaiv za'gengh benx longx nyei yietc norm qangx bun mbuo. Yie loc jangx taux yie mbuo naaiv jiu-baang lengc jeiv nyei, yie mbuo ganh nyei jiu-baang nor, mienh zoux gong naaic mv zeiz hnangv naaic. Haaix zanc yaac zoux jiu-baang mienh gox fai, jiu-baang mienh gox naaiv se ginv benx mienh gox naaiv, ninh mbuo mv nangc haih tuix bouc, zuqc mv gorngv ziangh hoc gorngv zuqc aengx haih tuix bouc nyungc orqc. Mv baac ganh nyungc jauv hnangv dorh nzung fai dorh fu'jueiv fai m'jangc dorn nyei bieiv, m'sieqv dorn nyei bieiv nor, zoux hnyangx hnyangx gorngv, Ov, yie dingh loh. Hnyangx hnyangx gorngv, Yie dauh gorngv yie dingh loh. Nor naaiv yietc norm dorngx dongh wuov mbuo jangx jienv mbuo fu-sux Tin-Hungh naaic, mbuo za'gengh horpc zuqc bun nzengc ziangh hoc. Se gorngv cuotv liuz mbuo hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh za'gengh gorngv bun mbuo heuc mbuo dingh wuov nyungc nor, duqv nyei lorqc. Mv baac se gorngv mv zeiz, mbuo ganh nyei nza'hmien maaih ganh nyungc nyauv nor, tov jangx jienv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaic horpc zuqc mv maaih ziangh hoc dingh orqc. Da'faanh gorngv maaih baengc fai maaih haaix nyungc mbuo zoux mv duqv dingh douc baav nyungc duqv nyei, mv baac Se gorngv la'guaih mbuo haiz mv maaih haaix nyungc, mbuo yaac mv zeiz maaih haaix nyungc gengh nqaeqv mbuo, mv baac mbuo dingh naaic, mbuo tov mbuo hoqc dongh wuov mbuo zoux jiex daaih nyei wuov deix nyei nyungc zeiv, mbuo zoux jienv mingh taux mbuo nyei, mbuo zoux mv duqv mbuo cingx dingh doqc. Laengz zingh oc. Gengh zeiz haic orqc. Laengz zingh Tin-Hungh benx nyungc zeiv bun mbuo lunx mv baan aengx duqv zuotc orqc. Liuz nor taux zoux Tin-Hungh nyei gong gengh fu-sux Tin-Hungh taux mbuo leih naaiv baamh gen orqc. Naaiv gengh benx ndau wuov zanc-zoih nyei nyungc zeiv orqc, bun mbuo yietc zungv zoux gong nyei mienh zuotc jienv liuz yaac laengz zingh Tin-Hungh. Mv gunv mbuo mangc hnangv jangx ndau wuov taux ndau wuov Yongh Fuqv Fin-Saeng orqc, mv baac laengz zingh Tin-Hungh gunv ninh daaih Janx-Taiv zien-zien hnangv jangx horpc zuqc hitv kuonx, mv baac buatc ninh gengh jorm hnyouv haic, tengx ceix mienh lunx mienh benx nyungc zeiv longx haic orqc. Gengh haiz longx hnyouv haic weic zuqc ndau wuov mbuo mienh lunx mienh maaih qiemx zuqc ceix camv nyei. Hnamv daaih naaiv benx nyei nyungc zeiv longx nyei tengx jienv mbuo Iu-Mienh jiu-baang haih maaih fin-saeng camv jienv mingh orqc. Fin-saeng aac, ndau wuov bun qangx ndau wuov Zanc Fin fin-saeng oc, duqv gorngv deix jiu tong caux mienh muoz orqc. Se tov zorqv yie yietc zungv Ziouv nyei bou oc, yaac zorqv yie yietc zungv mienh muoz se laengz zingh Ziouv, yie mbuo hmuangv doic yietc norm leiz-baaix mbu'ndongx qangx se Ziouv goux jienv se baengh orn nyei. Jiex daaih dongh wuov mv camv dauh nyei ziangh hoc se naaiv mv deix i norm leiz-baaix jiex daaih se wuov leiz-baaix dorngh yaac gomv daaih duqv 10 lengh hnyangx aqv. Ninh nyei wuov zanc gomv nyei ziangh hoc wuov, mbuo yaac gomv duqv yangh tieh hoz longx. Liuz ih zanc ninh waaic daaih liuz aengx tiux wuov, tiux gorx siang-yangh tieh se gomv duqv i hnoi aqv. Njang hnoi nziex aengx maaih hnoi liuz ziangx aqv. Se laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv se Ziouv nyei gong se jiex daaih ceix duqv Ging-Sou horqc ziangx liuz, aengx jiex daaih duqv wuov leiz-baaix dorngh janx zorc jiez daaih. Se janx gorngv laengz waac se zorc taux 9 hlaax se ziangx aqv. Hnangv nor se laengz zingh Tin-Hungh. Liuz wuov, liuz yaac jangx duqv haiz Guv Liemh Saeng Die gorngv taux Zanc-Zoih Fin-Saeng. Yie mbuo yiem Việt Nam deic-bung yaac, yie mbuo naaiv jiu-baang yaac yietc zungv gong nyei mbuo yaac jangx taux Zanc-Zoih Fin-Saeng za'gengh camv nyei. Ninh yaac yietc dauh za'gengh benx Ziouv nyei kuv bou, yaac daaih Việt Nam camv nzunc nyei njaaux Ging-Sou. Ninh yaac yietc dauh mienh za'gengh njaaux duqv Ging-Sou longx haic. Ninh njaaux nyei Ging-Sou laac gengh mienh camv mv haih la'kuqv. Maaih deix ninh njaaux nyei Ging-Sou, ninh gorngv nyei waac maaih deix mienh gengh mv haih la'kuqv, haih dorh ninh nyei waac dorh daaih, dorh maaih nyungc zeiv longx dorh daaih, maaih nyungc zeiv longx maaih ninh nyei waac daaih wuov ngaengc nyei dorh daaih weic ceix mbuo nyei sienx fim mv la'kuqv. Mv baac yaac haih korv-fiqv nyei, mv baac leih go mv haih mingh duqv taux, caux jienv a'hneiv caux jienv houc, mv gorngv a'hneiv caux jienv houc Zanc-Zoih Fin-Saeng duqv dingh gong hitv kuonx naaiv baamh gen nzuonx tin-dorngh caux Aa Die yiem. Se tov juix waac bun wuov Mousetc jiu-baang nyei zungv gong-mienh caux Zanc-Zoih Fin-Saeng hmuangv doic, bun tov Tin-Hungh ganh zoux orn hnyouv nyei Ziouv yaac ziux goux jienv bun wuov Mousetc jiu-baang longx jienv faaux oc. Hnangv nor se laengz zingh hnangv oc. Gorngv mbuo naaiv. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh oc. Ndau wuov mbuo yaac za'gengh dorh ziex Tin-Hungh ziux goux jienv ndau wuov Zanc Fin-Saeng gengh ndau wuov ndaam jienv gong yiem wuov Janx-Zei Guoqv oc, liuc leiz jiu-baang maaih ziex nyungc gong camv haic nyei oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh duqv ndau wuov taan deix bun mienh muoz duqv hiuv oc, yaac duqv maaih buonc dengx jienv daux gaux. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, gorx-kaeqv fin-saeng aac, gorngv deix bun yie mbuo mienh muoz doic duqv hiuv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Ih zanc yie zorqv jienv ndau wuov lorz jienv ndau wuov Zanc-Zoih Fin-Saeng nyei ndau wuov dongh zinh ndaangc ninh caux wuov zoux ndau wuov dienx taaih wuov deix video la'haaix yie lorz nzuonx daaih hnangv daaih dangh nqa'haav laai mbuo haih bungx deix fai bun mienh jangx taux Zanc-Zoih Fin-Saeng, yie mv baac jangx haic lorqc. Ninh nor hnoi zien-zien haiz ga'fiqv nyei, ndau wuov, wuov hnoi ndau wuov haiz Guei Liemh Fin-Saeng fai ndau wuov haaix dauh, ndau wuov Zanc Fin-Saeng fai dangx nangc duqv mbuox gorngv ndau wuov, daaih ndau wuov Da'fin Fin-Saeng fai lorqc gorngv mbuox gorngv taux 11 naaiv oc, hnoi naaiv ndau wuov ninh mbuo gorngv fioux ndau wuov fungx Zanc-Zoih Fin-Saeng nyei se, mv baac hnamv jienv zungv gorngv, yie mv buangh zuqc ndau wuov naaiv ndau wuov yie mbuo zuqc mbenc gong taux yie mbuo nyei gunv gong mienh caangh laangh gong aav lamh taux naaiv nor, hnamv daaih oix mingh, zuqc hnamv jienv oix mingh taux ndau wuov Meiv Guoqv mingh nor. Mv Baac haiz zeiz haiz mv maaih ziangh hoc mingh. Naaiv buatc ndau wuov mienh muoz mingh camv nyei nor, yie buatc ndau wuov, yie laengz zingh ndau wuov hnamv daaih, maaih daaih fin-saeng naaiv, ninh zoux naaiv dienx taaih nyei gorn nyei oc, ninh zoux dienx taaih nyei gorn nyei, ninh bungx cuotv bieqc naaiv dienx taaih. Naaiv yie buatc maaih mienh camv nyei, yaac buatc ndau wuov San Cing fin-saeng oc, San Cing fin-saeng mingh taux wuov mingh tengx, naaiv za'gengh haih longx hnyouv haic. Maaih se yie naaiv Taiv deic maaih dauh fin-saeng mingh taux wuov mingh tengx, mbenc norm yinh haaix, mbenc norm se la'haaix, nor haiz jangx daaih zoih fin-saeng camv nyei. Yie zungv koi ninh video daaih mangc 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 zinh ndaangc wuov oc. O, gengh se buatc zoih fin-saeng ninh kouv nyei mv baac caux mbuo yiem, caux mbuo juangc jienv dienx taaih zoux gong. Naaiv haiz laengz zingh haic. Liuz nor, jangx nyei lorqc, liuz nor dangh nqa'haav laai yie zorqv jienv mangc gaax mbuo maaih ziangh hoc fai mv norm leiz-baaix zoux mv hingh nor, diex norm leiz-baaix mbuo zorqv ndau wuov ninh video daaih bungx cuotv bun mienh muangx, mienh muoz muangx deix ninh nyei qiex oc, deix zanc zoih fin-saeng nyei qiex. Caux yie naaiv dienx taaih nyei, mv gorngv ninh mingh caux jienv yiem mv baac ninh nyei qiex caux yie naaiv dienx taaih nyei, sie jienv naaiv. Laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, laai, fin-saeng mangc laai gorngv longx haic lorqc, ndau wuov fai gorngv ih hnoi zoux mv hingh nor, naaiv deix mbuo diex norm leiz-baaix mbuo aengx maaih duqv maaih qangx muangx yaac mangc ndau wuov zanc zoih saeng dongh ninh fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, mv baac hnamv daaih benx mingh duqv nyei orqc. Hnangv naaic nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi se hnamv daaih yaac benx qangx dongh mbuo aengx maaih qangx duqv ndau wuov muangx Ging-Sou nyei waac oc. Laengz zingh Ziouv. Ih hnoi hnamv daaih ndau wuov gauh mengh gorx yaac mbenc Ging-Sou daaih oc. Liuz nor hnamv daaih ndaangc mbuo jiez gorn ndau wuov muangx Ging-Sou nor, bun mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc oc. Maaih ndau wuov maaih i ziex nyungc dongh mbuo oix zuqc tengx jienv daux gaux nor, hnangv tov ndau wuov zanc fin-saeng daux gaux oc. Ndaangc mbuo jiez gorn muangx Ging-Sou nyei waac. Naaiv mbuo jangx taux ndau wuov zanc zoih fin-saeng mbuo nyei hmuangv doic caux meih se jiu-baang oc, dongh deix i ziex hnoi, deix i ziex caamx se benx ndau wuov hnangv jangx nzauh nyei caamx, mv baac mbuo hiuv gorngv maaih hnoi mbuo aengx duqv buangh oc, sienx Ziouv nyei mienh nor, tov Ziouv orn hnyouv yaac tipv qaqv yietc zungv yiem njiec zoux gong nyei mienh oc, tov Ziouv tengx orn hnyouv oc. Yaac jangx jienv taux ndau wuov Baav Wangc fai oc, haiz gorngv Baav Wangc yiem Meiv Guoqv mv nangc longx wuov oc, tov daux gaux weic, tov Ziouv korv-lienh tengx ninh ndau wuov benx stroke fai oc. Hnangv naaic nor mbuo tov Tin-Hungh tengx orn hnyouv oc. Liuz aengx ndau wuov hnangv naaic mbuo daux gaux ndaangc oc, dangh liuz mangc mbuo njaaux muangx Ging-Sou weic zuqc dangh mbuo hnamv daaih ndau wuov, ndaangc ndau wuov zanc fin-saeng daux gaux nor, oix tov ndau wuov yaac fuqv fin-saeng lingc jeiv nyei daux gaux weic mbuo nyei, mbuo yiem Taiv deic oc. Yie mbuo Taiv deic nor gorngv dien mbuox mienh muoz gorngv, yie mbuo Taiv deic se yie mbuo nyei hungh sieqv duqv ndortv a'hnoi, a'hnoi fai zeiz a'hnoi oc, a'hnoi ndortv mingh. Liuz nor yie fungx deix fangx cuotv oc, mienh muoz deix mangc liuz nor, dangh mbuo lingc jeiv nyei daux gaux weic naaiv ndaangc, weic zuqc mbuo benx mbuo nyei, yie mbuo Taiv deic nyei hungh oc. Hungh sieqv nor, dongh dauh hungh sieqv oc, dauh hungh sieqv fungx cuotv naaiv. Hungh sieqv ninh duqv jiex seix fai ndortv maengc a'hnoi, a'hnoi naaiv. Zien-zien nor ninh butv baengc daaih lauh mv dien oc, ninh butv baengc daaih lauh deix duqv 3 4 hnyangx, ninh maaih norm baengc nor. Daaih hnangv gorngv ninh lunx nyei lorqc, ninh duqv 47 hnyangx nyei mienh hnangv, 40 lengh hnyangx nyei mienh hnangv lunx mienh mv baac se maaih deix baengc liuz nor, ndortv mingh zorc daaih lauh oc, yiem jienv ndie-sai biauv zorc daaih lauh nyei. Liuz nor se a'hnoi se hnangv gorngv ninh nyei nziaamv fai maaih gaeng bieqc taux ninh nyei nziaamv, dongh ninh sin maaih zuqc gaeng bieqc taux ninh nziaamv nor, zoux bun ninh sin gengh mau njiec. Ndie-sai yaac tengx zorc nzengc za'eix liuz nor, a'hnoi se duqv nzuonx seix mi'aqv oc. Dauh hungh sieqv nor dangh tov ndau wuov yaac fuqv fin-saeng oc, lingc jeiv nyei daux gaux weic naaiv hungh. Lingc jeiv nyei daux gaux weic nor, ninh mbuo njang hnoi ninh mbuo oix dorh ndau wuov dauh hungh sieqv nyei sei cuotv nyei wuov ndie-sai biauv nzuonx taux wuov hungh dinc. Naaiv ninh mbuo sie jienv huov ndiev hungh dinc, sie jienv naaiv hungh dinc nor camv hnoi nyei, mv gaengh hiuv duqv gorngv mbu'ziex hnoi, hiuv duqv gorngv maaih camv hnoi nyei nor. Yie mbuo nyei Taiv Guoqv nyei baeqc fingx mienh nor daaih njiec mingh taux ndiev sien lorh liuz nor, mingh taux naaiv hungh dinc mingh oc, ninh mbuo hnangv gorngv mingh houc fai mingh hnangv gorngv hnamv dauh hungh sieqv, hungh sieqv fai nyei mienh nor, ninh mbuo gorngv mingh houc fai oc, caux dauh hungh sieqv houc ninh mbuo nyei seix jauv. Nor yie mbuo Taiv deic nor mv deix ziex hnoi nor mbenc hlo deix nyei oc, mbenc hlo deix nyei. Hnangv nor se mbuo se benx nyei naaiv Taiv deic nyei mienh. Ninh nor se tengx daux gaux weic yie mbuo Taiv deic oc, yie mbuo nyei hungh sieqv duqv nzuonx seix. Hnangv nor oc, ninh nor tov ndau wuov. Hnangv naaic zeiz nyei oc, hnangv naaic nor mbuo za'gengh fih hnangv nyei oc, mbuo gengh haiz ndau wuov caux jienv nzauh nyei oc, mbuo weic zuqc hnangv Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo yiem njiec haaix norm deic-bung oc, mbuo yaac zuqc taaih hungh diex, yaac daux gaux weic hungh diex oc. Hnangv naaic nor mbuo hnamv daaih mv caamx yaac benx norm caamx dongh mbuo Janx-Taiv deic-bung mbuo nyei hungh sieqv ndortv mingh nor hnamv daaih nzauh nyei caamx. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh nor, mbuo daux gaux weic oc. Hnangv naaic mbuo tov ndau wuov yaac fuqv fin-saeng div mbuo yietc zungv yiem Taiv deic mbuo Iu-Mienh lomh nzoih daux gaux weic oc, jorm hnyouv daux gaux weic hungh oc. Hnangv naaic tov cingv oc. Fin-saeng koi dangh maiv oc, yie mbuo mv haiz fin-saeng nyei maiv gaengh koi. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo tov jiex nyei Ziouv, maanc nyei hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, Ziouv dongh wuov Ging-Sou mbuox yie mbuo gorngv dongh benx ceix en nyei Ziouv, buangv nzengc en zingh en ceix nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh Ziouv Yesu dongh wuov benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv wuov dauh. Ih hnoi yie mbuo juangc jienv Njoux Ziouv Tin-Hungh se weic oix ei jienv Ging-Sou nyei waac mbuox yie mbuo heuc daux gaux weic hungh diex caux wuov zoux jien zoux gouv nyei mienh. Zaangc Diex Ziouv aac, ih zanc yie mbuo oix tov longc norm qangx Njoux Ziouv nyei en njiec taux hungh diex, Janx-Taiv deic-bung nyei hungh diex, mbuo nyei hmuangv doic, jienv nyei hungh diex ganh caux ninh nyei hungh maac aengx caux naaiv dauh hungh sieqv nyei maa. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh orn ninh mbuo nyei hnyouv, tov Tin-Hungh bun Tin-Hungh nyei hnamv njiec taux ninh mbuo nyei hnyouv hiuv duqv gorngv maaih yietc dauh Ziouv, dongh wuov benx ziangh maengc nyei Ziouv, haih tengx duqv ninh mbuo. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, mv baac yaac maaih Ziouv nyei njang haih ziux taux ninh mbuo nyei hnyouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yaac zieqv duqv gorngv zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc dauh Ziouv hnangv benx ziangh maengc nyei Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix en njiec bun taux ninh mbuo hmuangv doic. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, korv-lienh ninh mbuo yiem norm nzauh nyei qangx, yiem norm ndoqv nyei qangx. Zaangc Diex Ziouv aac, yaac tov Ziouv Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei maiv daan hungh diex hmuangv doic hnangv, aengx maaih baeqc fingx camv nyei dongh wuov yiem jienv yiem nzauh nyei ziangh hoc, yaac tov Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorng zoux gong yiem ninh mbuo nyei dauh nyei hnyouv, bun ninh mbuo zieqv taux gorngv Ziouv Tin-Hungh, lingh jiex nyei Ziouv, maaih hatc maaz nyei Ziouv, dongh wuov benx ziangh maengc nyei Ziouv, haih ceix ziangh maengc, haih ceix en bun taux dauh dauh, yaac bun dauh dauh maaih qangx haih duqv nzuonx daaih zipv Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv naaic yie mbuo tov Ziouv, Ziouv Tin-Hungh hinc Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, jiex Singx Lingh nyei qaqv tengx yietc zungv duqv bieqc taux ziangh maengc nyei jauv oc. Yie mbuo juangc jienv daux gaux Ziouv Tin-Hungh, daux gaux weic hungh diex caux hmuangv doic yietc zungv biauv zong mienh caux cien-ceqv, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laaih aac, dorh jienv mi'aqv oc. Tov zuiz oc, Jiex fin-saeng aac, a'jang tov zuiz mienh muoz, a'jang wuov, a'jang duqv daux gaux weic Kuang Kim fin-saeng nyei orqc. Gaengh oc, kov loc daux gaux weic hungh sieqv hungh diex nyei ndaangc liuz naaiv zanc taux zanc fin-saeng daux gaux weic. Hnangv nor a'jang wuov ndie-sai heuc daaih weic zuqc yie wuov Kuang Kim fin-saeng ninh bieqc ndie-sai biauv mingh paaix. Hnangv nor ninh mbuo gorngv waac mv hiuv. Hnangv nor a'jang ndie-sai heuc daaih tengx faan waac bun wuov Kuang Kim fin-saeng ninh bueix jienv ndie-sai paaix jaiv. Hnangv nor ninh paaix cuotv daaih orqc, hnangv nor dangh mbuo daux gaux weic ninh. Hnangv nor yiem naaiv norm ziangh hoc oc, Zanc Fin fin-saeng aac, tov Zanc Fin fin-saeng daux gaux weic orqc. Da'yietv se a'jang gorngv taux Kuang Kim fin-saeng se yietc dauh haengh douh orqc. Ih zanc yiem mungv naanc saengv yiem wuov Namh Luqv jiu-baang fu-sux Ziouv Tin-Hungh liuz, ninh nyei jaang-caa orqc, baetv ndaauv fai mun orqc, hnangv naaic nor ninh bieqc ndie-sai biauv mingh paaix jangx cuotv daaih orqc. A'jang ninh wuov ndie-sai heuc daaih tengx faan waac. Ninh baqv ninh mbuo Janx-Taiv heuc บล็อกหลัง nor, zoux bun wuov ndiev doqc mv hiuv nor, juqv norm ziangh hoc nor ninh nyei wuov ndiev doqc mv haih dongz orqc. Hnangv naaic nor ninh mbuo yaac mv bun dongz, mv gaengh bun dongz fai mv gaengh bun nyanc ga'naaiv fai oix zuqc bueix jienv. Hnangv naaic nor tov daux gaux weic oc. Liuz da'nyeic aengx daux gaux weic a'jang mbuo duqv jiez gorn mbuo gorngv taux, jangx taux mbuo nyei yietc dauh kuv doic kuv fin-saeng orqc, Zanc Zoih fin-saeng a'hnoi orqc, ninh mbuo duqv liuc leiz mbenc biopv se nyei aqv. Hnangv naaic nor tov daux gaux weic jangx taux ninh nyei hmuangv doic orqc, yietc zungv hmuangv doic. Tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv liuz daux gaux weic jiu-baang orqc. Hnangv naaiv nor wuov Merced jiu-baang liuz aeqv, aengx caux jienv yietc dauh heuc Baav Wangc nor orqc, yiem Meiv Guoqv, fih hnangv nyei benx yietc dauh fin-saeng. Liuz ninh benx stroke nor orqc, nziaamv faaux m'nqorngv fai baengh mbai. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic naaiv dauh orqc, Baav Wangc fin-saeng caux jienv orqc. Hnangv naaiv nor juix norm ziangh hoc bun Zanc Fin fin-saeng daux gaux oc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo lengc jeiv maaih qangx yiem yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih, juangc jienv jiu tong gorngv waac, juangc jienv nor orn hnyouv doic, juangc jienv daux gaux weic dongh mienh muoz. Ziouv aac, norm hoc mbuo yiem naaiv mbuo dongh hnyouv horpc fim dongh eix juangc jienv daux gaux weic Guanh Kin fin-saeng yietc dauh Ziouv nyei kuv bou. Ninh jangx caax mun zanc ninh duqv yiem ndie-sai, duqv ndie-sai paaix ninh ziangh mi'aqv, dorh ninh cuotv daaih bueix jienv ndie-sai biauv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh bun Singx Lingh nyei qaqv yaac tengx jienv bun fin-saeng nyei sin zaangc nyei qaqv longx henv maaih qaqv, borngz duqv hingh nyei sin zaangc nyei baengc, bun ndie-sai maaih cong-mengh maaih za'eix, lorz duqv ndie longx bun ninh nyanc haih tengx duqv ninh sin zaangc henv maaih qaqv, bun ninh duqv longx siepv. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yaac tov Ziouv ganh aengx tengx jienv Zanc Zoih fin-saeng, zanc ninh yietc dauh Ziouv nyei kuv bou daaih zoux ninh nyei gong ziangx yiem naaiv baamh gen, zanc ninh dangx qiex leih naaiv baamh gen mi'aqv. Ninh daaih gorngv ninh lingh wuonh duqv nzuonx mingh caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Ziouv aac, zanc yiem njiec ninh biauv zoux hmuangv doic, dorn-jueiv, guaav-fun caux jiu-baang doic yietc zungv dauh dauh se hiuv duqv gorngv ndortv hnyouv camv nyei. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv ninh mbuo yietc zungv jiu-baang doic, dongh ninh mbuo biauv zoux hmuangv doic, orn ninh mbuo biauv zoux hmuangv doic, jiu-baang doic nyei hnyouv, liuz bun ninh mbuo haih duqv zipv Ziouv nyei fuqv camv faaux, yaac tengx jienv ninh bun ninh mbuo jiu-baang jorm hnyouv ziepc zuoqv camv faaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo aengx qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx taux dongh ih zanc dongh wuov Baav Wangc liuz duqv gorx fai youz, ih zanc ninh benx butv baengh mbai, nziaamv faaux m'nqorngv zaeqv, ninh nyei nziaamv mingh mv tong, zanc zoux bun ninh sin zaangc nyei mbai mingh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh bun cong-mengh za'eix ndie-sai haih zaah duqv cuotv ninh nyei baengc, bun ndie haih nyanc tengx duqv ninh sin zaangc nyei baengc, bun ninh sin zaangc haih longx daaih maaih qaqv. Ziouv aac, ih muonz mbuo juangc jienv daux gaux, dongh nyei jauv se jiex dongh jiex daaih mbu'naaiv, liuz mbuo aengx qiemx zuqc Ziouv dorh yie mbuo oix juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac, yangh guei liemh saeng-die daaih. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh bun saeng-die njaaux Ging-Sou, porv mengh Ging-Sou bun mbuo juangc jienv hoqc hiuv, dorh Ziouv nyei waac daaih longc zoux gorn-ndoqv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh Zanc Fin Fin-Saeng orqc, duqv daux gaux weic mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Mienh muoz mbenc ziangx fai? Se gorngv mbuo mbenc ziangx nor, mbuo juix naaiv norm ziangh hoc orqc, bun guei liemh fin-saeng dorh mbuo juangc jienv mangc Ging-Sou orqc. Tov. O, gengh laengz zingh Tin-Hungh lorqc liuz nduov, aengx duqv buangh nzunc mbuo juangc jienv hoqc taux naaiv I^maa^nu^en nyei jangx-hoc. Se gorngv mbuo gorngv taux jangx-hoc naaiv se mbuo gauh camv deix mbuo bieqc hnyouv gorngv taux dongh wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh jaa-ndaangc gorngv taux I^maa^nu^en, Tin-Hungh caux mbuo yiem dauh Ziouv oix daaih se dongh mbuo nyei Ziouv Yesu orqc. Se gorngv mbuo mangc mingh naaiv nduov wuov, mbuo gorngv taux naaiv deix jauv nor, mbuo gauh camv deix mbuo mienh yietc nzengc gorngv taux naaiv I^saa^yaa gorngv nyei jauv, dongh ninh oix cuotv seix yangh mv njaaux jiex sieqv dorn nyei, mv njaaux jiex dorn nyei sieqv daaih naaiv, mbuo gauh haiz camv deix oc. Mv baac se gorngv mbuo mangc nor, dongh wuov Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz maiv lauh, Tin-Hungh laengz daaih bun daaih aqv. Mbuo jangx taux gorngv dongh Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz dorngc liuz Tin-Hungh, ninh maiv gaengh, ninh mbuo maiv gaengh maaih Kaa^en, Kaa^in, maiv gaengh maaih Aa^mben nyei ziangh hoc, ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh liuz naaic, Tin-Hungh houv waac liuz bun ninh mbuo, dongh naaiv norm Tin-Hungh laengz naaiv norm joux waac naaiv kang waac cuotv daaih, mbuo juangc jienv doqc ga'maaih naaiv yiem Tin Deic Douh da'3 zaang 15 yiemc ninh gorngv, Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv, meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-nqox. Yie jangx taux mbuo mienh lorqc, ndau wuov, se gorngv gorngv taux naang caux mbuo lengc jeiv nyei mbong zaangc nyei mienh nor, ei yie hiuv nor, da'faanh mbuo buatc naang ninh mbuo mv maaih haaix dauh oix liouh. Buatc naang ninh mbuo zungv oix mborqv, mborqv liuz nor mbuo mborqv m'nqorngv huv nzengc mingh. Naaiv nor, doix taux naaiv kang Ging-Sou nyei, mv baac se naaiv mv zeiz naaiv mbuo zoux nyei sic doix hnangv, mv baac za'gengh naaiv ninh gorngv taux wuov dauh nyei m'sieqv dorn nyei fun-faqv se benx mbuo nuqv taux bun mbuo bieqc hnyouv gorngv naaiv benx Ziouv Yesu. Yaac kungx Ziouv Yesu ganh nduqc dauh maaih lingc haih mborqv duqv Saadaan nyei m'nqorngv huv hnangv, mv maaih haaix dauh aqv. Saadaan haih nyorqv duqv ninh nyei zaux-nqox se dongh ninh ding, dongh Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax naaic dongh naaic. Mv baac naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo baamh mienh aah, mbuo mv maaih haaix dauh maaih qaqv, mv maaih haaix dauh maaih lingc haih noic duqv Saadaan nyei m'nqorngv muoqv, mborqv ninh nyei m'nqorngv, mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu haih maaih qaqv maaih lingc zoux duqv hnangv orqc. Liuz jiex mingh, nduov aengx maaih yietc kang dongh Mbaa^laa^am douc Tin-Hungh nyei waac naaiv peix fuc nyei orqc. Maiv gunv Mbaa^laa^am ninh zungv maiv za'gengh yiem hnyouv taaih Tin-Hungh nyei mienh, maiv za'gengh yiem hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mv baac ninh duqv douc Tin-Hungh nyei waac naaiv mbuo doqc mangc gaax naaiv yiem 3 Mienh 24 zaang 17 yiemc. Yie tov zuiz aengx da'nqaang diqv dien. Nduov gorngv taux ziangh hoc nor, dongh naaiv deix fiev naaiv Tin Deic Douh nyei ziangh hoc se mbuo hiuv duqv Mose fiev daaih leih mv go ndaangc Giduc nyei ziangh hoc 1500 hnyangx. Mv baac naaiv ei dongh wuov ninh mbuo duqv hoqc hlang zaan deix jauv nyei mienh, ninh mbuo gorngv zeiz Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei qangx nziex maaih, nduov maaih deix gorngv yiem 4 hnyangx mingh lorz 6 hnyangx mingh lorz 10 hnyangx, mbuo mv maaih haaix dauh hiuv duqv dingc. Mv baac cai daaih nor se dongh naaiv norm qangx naaiv yiem naaiv Aa^ndam nyei ziangh hoc naaic nziex leih mv go deix ninh yaac mv hiuv dingc, mv baac leih mv go naaic 4 hnyangx fai 6 hnyangx fai ga'lauh yaac duqv nyei. Naaiv se bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh laengz waac daaih naaic mv zeiz hnangv mbuo naaic laengz waac ih ziex hnoi ih ziex hnyangx hnangv, mv baac za'gengh lauh gormx fungc aqv. Aengx taux naaiv Mbaa^laa^am naaiv ninh douc nyei waac naaiv se yaac yiem naaiv Mose nyei qangx lungh ndiev naaiv benx 1400 lengh hnyangx nyei dorngx ndaangc Giduc oc. Mbuo doqc mangc gaax ninh gorngv, Yie buatc mv baac maiv zeiz ih zanc. Yie mangc ninh mv baac maiv zeiz fatv nyei. Oix maaih norm hleix yiem Yaakopv nyei zeiv-fun cuotv daaih. Maaih hungh nyei ndaangh-ngau yiem I^saa^laa^en Mienh cuotv. Ninh oix mborqv huv Mo^apc Mienh nyei biorngh, yaac baaic nzengc Setv nyei zeiv-fun, Setv nyei zeiv-fun. Naaiv se mbuo gorngv taux dongh naaiv deix ziangh hoc naaiv Mbaa^laa^am douc nyei waac naaiv, gorngv daaih yaac bun mbuo kuh bieqc hnyouv nyei gorngv taux, ninh gorngv taux naaic dauh hungh, naaic dauh Njoux Ziouv naaic, mv se mv zeiz fatv nyei, mv zeiz ih zanc mv zeiz fatv nyei, go nyei ziangh hoc, go nyei ziangh hoc ndongc haaix lauh. Naaiv ei naaiv deix ninh mbuo zaah naaiv nor, se ninh gorngv liuz naaic 1400 lengh hnyangx cingx daaih taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc orqc. Naaiv mbuo za'gengh peix fuc nyei weic zuqc Tin-Hungh ninh jaa-ndaangc jaa-ndaangc laengz waac bun naaiv lungh ndiev mienh weic zuqc yiem Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz dorngc liuz Tin-Hungh yiem naaic daaih, mbuo lungh ndiev mienh naaiv zuqc zioux mi'aqv, zuqc zuiz gunv jienv, zuqc Saadaan gunv jienv. Se gorngv mv maaih Njoux Ziouv daaih njoux mbuo nor, mbuo lungh ndiev mienh taux ziangh hoc naaic zungv zuqc ndortv daaih nyuoqc nzengc aqv. Hnangv naaiv Tin-Hungh cingx daaih jaa-ndaangc laengz naaiv waac daaih bun mbuo orqc. Aengx jiex mingh yiem Mikaa naaiv zaang, Mikaa yaac yiem douc waac mienh. Mikaa naaiv ninh yiem 735 hnyangx nyei dorngx ninh gorngv naaiv kang waac, douc Tin-Hungh nyei waac naaiv ninh gorngv, Ziouv gorngv, Mbetc^le^hem Efaa^taa, yiem Yu^ndaa nyei bung-buonc mbu'ndongx, meih se yietc norm faix nyei mungv. Mv baac yie oix bun dauh yiem meih cuotv daaih weic yie. Ninh oix gunv I^saa^laa^en. Ninh nyei gorn-nyuonh se loz-hnoi, se yiem loz-hnoi dongh corc wuov daaih. Naaiv yaac gorngv taux Mbetc^le^hem caux Efaa^taa naaic daaih dongh wuov joux waac norm mbuox. Naaiv se gorngv taux jaa-ndaangc Tin-Hungh laengz ziangx gorngv ninh oix cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv naaic, mbuo peix fuc gau naaiv yaac yiem 700 lengh hnyangx, Tin-Hungh bun ninh nyei douc waac mienh gorngv ziangx aqv. Liuz aqv, nqa'haav mbuo buatc za'gengh cuotv daaih, za'gengh zeiz nyei oc. Naaiv za'gengh peix fuc haic se gorngv naaiv nangv nyei gorngv taux nduov Tin-Hungh laengz bun Njoux Ziouv daaih bun mbuo lungh ndiev mienh dongh naaiv oc. Mv nzunc hnoi taux wuov I^saa^yaa Sou yiem 14 zaang, nduov 13 caux 14 yiemc naaiv mbuo aengx doqc mangc gaax ninh gorngv, I^saa^yaa gorngv, Ndaawitv nyei zeiv-fun aah! Muangx maah! Meih zoux bun mienh nyei noic nzengc se maiv gaengh gaux fai? Meih corc oix zoux bun yie nyei Tin-Hungh nyei noic nzengc. Weic naaiv Ziouv ganh oix bun norm jangx-hoc. Maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Naaiv yaac benx I^saa^yaa douc nyei waac. Leiz mv go ninh nyei qangx, ninh nyei ziangh hoc naaic daaih caux wuov Mikaa dongh wuov deix ziangh hoc, dongh wuov deix juangc gong zoux yiem wuov gitv lungh ndiev nyei mienh oc. Ninh, naaiv dauh aeqv, ninh gorngv taux mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix se oix yiem wuov yietc dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv nyei sin cuotv daaih. Naaiv mbuo za'gengh peix fuc gau, mbuo hiuv duqv naaic mbuo maiv maaih haaix dauh hiuv duqv ndo wuov nqa'haav hingv nyei jauv. Dongh ih jaax hnoi nyei ziangh hoc maaih norm dongh ninh mbuo gorngv taux wuov lungh oix duih mbiungc fai haaix hnoi yuoqv fai nor, dongh mbuo buatc ninh mbuo nyei janx-aengx waac heuc forecast wuov deix naaic oc. Ninh mbuo zaah deix, ninh mbuo ziux daaih, ninh mbuo gorngv daaih hnangv deix nyei, se nziex maaih 75 buon nyei dorngx, mv zeiz 70 buon aqv, 70 nyei baeqv buonc oc, haih zuqc nyei. Mv baac maaih deix ninh mbuo gorngv daaih wuov hnoi duih mbiungc nor, liuz mba'hnoi ziux ziu nyei hnangv daaih ninh mbuo yaac nyaiv nyei lorqc. Maaih deix gorngv mba'hnoi cuotv daaih ziux yaauc gau, mv baac ninh lungh opv, maaih deix duih mbiungc. Mv baac Tin-Hungh ninh gorngv daaih nyei, ninh mv maaih yietc kang piatv. Ninh da'faanh mbuo naaic mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, weic zuqc mbuo haiz hnangv gaax mv cuotv nor, mv baac taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc ninh dingc daaih naaic, mv maaih yietc kang piatv cuotv nzengc daaih. Hnangv naaiv mbuo gauh fatv jiex nor, mbuo gauh haaix zanc norm-norm taux wuov Yesu cuotv seix nyei zipv nor, mbuo duqv yietc zungv norm-norm pou-tong mbuo Giduc mienh nyei jiu-baang, ndo wuov duqv juangc jienv hoc zoux Yesu cuotv seix nyei zipv. Ih zanc kungx maaih yietc jauv mienh ninh mbuo maiv zoux Yesu cuotv seix nyei zipv, ninh mbuo maiv zoux Yesu aengx nangh daaih nyei zipv, weic zuqc ninh mbuo gorngv Ging-Sou mv gorngv taux naaic. Nor peix fuc nyei oc, mbuo funx benx naaiv Yesu cuotv seix zipv nyei yietc norm zipv benx hlo jiex, mbuo maaih lamh hnamv jiex bun lungh ndiev mienh naaic, ninh mbuo maaih la'kuqv norm zipv mv zoux. Aengx Yesu nangh daaih, Yesu daic mingh, se gorngv maiv maaih Yesu nangh daaih, mbuo zungv baamh mienh mbuo zungv maiv lamh hnamv dorngx. Ninh mbuo yaac funx naaic maiv maaih jaax-zinh, ninh mbuo yaac mv jiex norm zipv. Mv baac jiex mingh wuov deix mbuo dauh dauh Giduc mienh jiex zipv, mbuo jangx taux Ziouv Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, njoux yie yaac njoux meih oc. Yaac aengx ndo wuov jangx taux Ziouv Yesu nangh daaih weic bun mbuo yaac nqa'haav mbuo nyei seix yiem naaiv guei naaiv baamh gen taux ziangh hoc mbuo aengx duqv caux jienv Yesu nangh daaih nyei wuov nyungc mbuo nyei sin aqv oc. Hnangv naaiv, dongh mbuo ih ndorm juangc nyei hoc naaiv se mbuo gorngv nangv nyei yaac mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc za'gengh oix zuqc gorngv duqv haaix camv nor, ndo wuov Mbuo gorngv nangv nyei bun mbuo jangx taux gorngv peix fuc nyei Tin-Hungh bun ninh nyei douc waac mienh jiex ndaangc, jiex ndaangc gorngv ziangx mbuox mbuo, nqa'haav cuotv daaih mbuo ganh dongh Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, yie yaac mv duqv yiem wuov, mbuo mv maaih dauh duqv yiem wuov. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu cuotv seix yangh wuov yietc dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv daaih, yaac yiem cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv. Naaiv za'gengh doix nzengc mi'aqv, cuotv daaih bun mbuo peix fuc haic mbuo nyei Njoux Ziouv. Jiex ndaangc gorngv, Tin-Hungh gorngv ziangx nyungc-nyungc kang cuotv daaih buatc bun mbuo doix nyei, bun mbuo cingx daaih gauh haih bungx laangc, bungx hnyouv nyei, sienx duqv nyei, bungx hnyouv kaux duqv wuonv nyei, mbuo nyei Ziouv Giduc daaih cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev njoux mbuo zuiz-mienh oc. Hnangv naaiv se laengz zingh oc. Aengx bun fin-saeng ganh dauh tengx taan deix gorngv mengh deix naaiv oc. Laengz zingh aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux zuqc yietv zuqc nyeic nyei. Ih muonz mbuo mangc taux yietc norm hoc-dauh gorngv taux I^maa^nu^en nyei jangx-hoc. Liuz aeqv, fin-saeng mbuo duqv dorh mbuo daaih mangc taux hnamv taux mienh muoz, meih yietc dauh baamh mienh cuotv seix yiem naaiv baamh gen, maaih haaix dauh hiuv ndaangc ndongc naaic lauh nyei fai? Orqc, mv maaih. Cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc. Ziouv Yesu Giduc dongh Ging-Sou duqv gorngv taux, gorngv taux nyei yietc nyeic, gorngv taux nyei jauv-louc, orqc, ziex cin hnyangx. Liuz yiem naaiv deix ziangh hoc dongh yiem jiez gorn daauh nzunc Ging-Sou duqv nuqv taux, duqv gorngv taux I^maa^nu^en naaiv dauh Njoux Ziouv nyei zungv 4000 lengh hnyangx jiex daaih. Hnangv naaiv nor nqa'haav mbuo aengx mangc jienv mingh, maaih ziex kang nyei, aengx maaih da'nyeic kang yiem saauv mienh nyei wuov kang orqc, 1404 hnyangx ndaangc naaiv deix jauv-louc cuotv, aengx yiem Mikaa 735 hnyangx, yiem I^saa^yaa Sou yaac fih hnangv nyei 735 hnyangx ndaangc naaiv deix jauv-louc cuotv deix ndaangc Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc. Liuz aeqv, taux naaiv Lugaa da'nyeic zaang, naaiv deix jauv-louc ei jienv Ging-Sou gorngv nyei ndaangc 4000 hnyangx cuotv daaih ei nzengc wuov, maiv maaih yietc norm dorngx pioux, maiv maaih yietc norm dorngx piatv. Naaiv se benx yietc kang Ging-Sou, yietc kang Ging-Sou bun mbuo duqv buatc taux gorngv naaiv se I^maa^nu^en nyei jangx-hoc duqv cuotv daaih. Yaac fuqv fin-saeng aac, fin-saeng ni duqv muangx duqv haiz liuz, aengx maaih deix nyungc oix jaa deix oc. Nduov, laengz zingh, nduov, guei liemh fin-saeng, duqv dorh mbuo hoqc naaiv, buatc taux Tin-Hungh laengz ngaengc waac ceix ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, njiec daaih caux mbuo yiem, I^maa^nu^en. I^maa^nu^en se benx nduov Hipv^lu waac, maaih eix leiz maaih benx i joux waac gapv daaih. I^maa^nu fai leiz se caux mbuo yiem. L, en se, en se L, L, Hipv^lu waac L, se nduov Tin-Hungh. Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mbuo gengh a'hneiv haic. Tin-Hungh jaa-ndaangc laengz ziangx ngaengc waac gorngv ninh oix bun ninh, ninh oix njiec daaih caux mbuo yiem nyei. Leiz se Tin-Hungh nyei gu'nguaaic tin-dorngh cing-nzengc nyei dorngx, oix cuotv seix daaih benx baamh mienh caux jienv mbuo baamh mienh yiem, mbuo baamh mienh mbu'ndongx. Bun cing taux gorngv naaiv gengh benx nduov en-zingh hlo haic nyei en-zingh aqv. Tin-Hungh cing-nzengc, Tin-Hungh hlo jiex, Tin-Hungh nernh jiex. Mbuo baamh mienh se dongh wuov ziqc zuiz Tin-Hungh, ndortv njiec zuiz liuz, mbuo nduov ndorm muonz mbuo zoux nyei sic doix-dekc Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh corc hnamv mbuo aengx bun ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec daaih cuotv seix benx baamh mienh caux jienv mbuo yiem, aengx njoux mbuo, njoux mbuo, bun mbuo nduov mv zuqc ndortv da'nyuoqc, guangc mbuo nyei zuiz, liuz aengx tengx mbuo haih duqv nduov nzuonx daaih horpc hnyouv caux Tin-Hungh. Liuz aeqv, ninh yaac caux jienv mbuo ndortv yiem, ziux goux mbuo, liuz tengx mbuo hnangv nor. Maaih Ziouv Tin-Hungh, Singx Diex, Ziouv Tin-Hungh Singx Dorn, cuotv seix daaih yiem mbuo baamh mienh mbu'ndongx qangx, Ziouv Singx Lingh caux jienv mbuo yiem haaix zanc, mbuo a'hneiv haic. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh caux mbuo yiem benx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac, longx haih bun caux mbuo baamh mienh, ninh laengz daaih caux jienv mbuo yiem aqv. Se mbuo jangx taux naaic. Nor, fin-saeng nyei jaa nzengc ndongc naaiv fai, fin-saeng? Ok, nor mbuo tiux jienv mingh oc, ziangh hoc nyei. Hnangv nor, zanc fin-saeng aac, fin-saeng ni duqv zipv deix hnyouv oc, duqv zipv deix hnyouv. Fin-saeng aac, yie bou zorc kang ndau wuov, yie an dorngc wuov mv zeiz, I^saa^yaa mv zeiz 14 zaang oc, da'cietv zaang oc. Da'cietv zaang 13, 14 yiemc aqv. Se laengz zingh fin-saeng bun qangx oc. Yie ganh yaac laengz zingh Ziouv, laengz zingh gu'nyuoz fin-saeng die mbenc duqv daaih njaaux duqv longx haic mv baac yaac fih hnangv nyei doix jangx yaac fin-saeng die gorngv wuov, mbuo gorngv taux I^maa^nu^en, yaac jiex daaih yiem Siang-Ngaengc Waac oc, yiem Matv^taai Sou da'yietv zaang 23 yiemc gorngv, I^maa^nu^en nyei eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Hnangv naaic ih hnoi mbuo gengh haiz mbuo a'hneiv jiex se dongh naaiv aqv. Mbuo maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem, goux mbuo, beu mbuo, dorh mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv seix zaangc taux nqa'haav hingv wuov seix. Mbuo Giduc mienh ziangh yiem seix zaangc mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo nyei maaih lamh hnamv se Tin-Hungh caux mbuo yiem, mbuo mv zuqc ndortv buonv. Mbuo aengx setv mueiz aengx duqv maaih buonc caux Tin-Hungh, dongh mbuo a'hneiv jiex se dongh naaiv. Laengz zingh oc, yie mv maaih jaav oc, se gorngv taux gorngv a'hneiv jiex se dongh naaiv nor. Nor se mienh muoz, jang fin-saeng duqv gorngv oc nangv nyei mv baac maaih eix leiz jiex bun taux meih caux yie. I^maa^nu^el se Tin-Hungh caux mbuo yiem orqc. Tin-Hungh caux meih yiem, Tin-Hungh yaac caux yie yiem oc. Mienh muoz, mborqv deix nzaangc daaih orqc, gorngv I^maa^nu^el fai Tin-Hungh caux mbuo yiem orqc. Hnangv naaic nor, Ziouv En fin-saeng aac, Ziouv En fin-saeng ni zipv deix hnyungv, aengx maaih deix hnyungv jaa tipv deix oc. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie ganh naaiv yie gengh haiz hnamv taux Tin-Hungh nyei hnamv oc, Tin-Hungh nyei en weic zuqc jiex daaih norm leiz-baaix yie janx zuqc wuov mbuo yaac fuqv fin-saeng yaac dorh mbuo taux I^saa^yaa. Ih hnoi mbuo yaac gorngv mangc taux I^maa^nu^en se hnangv jangx mbuo buatc taux Tin-Hungh cing-nzengc oc, mbuo zuiz-mienh, Tin-Hungh mv baac haih hnangv nor cuotv seix benx mbuo baamh mienh aengx caux mbuo yiem naaiv gengh benx longc jienv haic nyei qangx. Yie ganh naaiv, yie ganh nza'hmien buonc naaiv hnamv daaih gorngv maiv Tin-Hungh caux mbuo naaiv nzunc baav mbuo maiv qaqv orqc. Yaac maiv qaqv, maaih ziex nyungc mbuo nduov gamh nziex fai ni, nzunc baav mbuo ndoqc fai ni, nzunc baav mbuo nzauh nyiemv fai mbuo zuqc maaih ziex nyungc zuqc liuc leiz, mbuo ganh yaac haiz maiv qaqv. Mv baac se gorngv mbuo yietv hnamv taux mv joux waac orqc, I^maa^nu^en, hnamv taux, ov, Tin-Hungh ninh caux mbuo yiem, Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh zien nyei nor, mbuo yaac gengh duqv hnyouv qaqv. Haaix zanc mbuo gueic njiec daux gaux, haaix zanc mbuo doqc Ging-Sou, gunv mbuo ndongc haaix ndoqc orqc, yiem laangz fai yiem hnangv mbuo mienh naaiv oc, nzunc baav mbuo mingh buatc camv dauh mienh muoz mingh zoux gong nyei jiex ndeic go nyei, fai nzunc baav ndorpc fai mbuo ndoqc, mbuo gueic njiec jiex ndeic oc, daux gaux, Tin-Hungh yaac caux mienh muoz doic yiem. Naaiv za'gengh zien haic. Hnangv naaic nor, yie ganh naaiv za'gengh haiz longx hnyouv haic mv joux waac oc, yaac dongz duqv yie hnyouv camv, yaac hnamv daaih tengx duqv mienh muoz camv nyei lorqc. Tin-Hungh caux mbuo yiem, dongh cing-nzengc nyei Tin-Hungh caux mbuo yiem liuz za'gengh bun mbuo maaih qaqv, gengh mv nqemh mbuo oc. Naaiv za'gengh buatc taux Tin-Hungh nyei fangx zeiv, Ziouv laengz nyei waac zien haic. Hnangv naaic nor, laengz zingh Tin-Hungh oc, fin-saeng aac, weic mv deix Ging-Sou nyei waac, weic tengx duqv mbuo camv haic nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh Ziouv En fin-saeng orqc. Ga'kaeqv ndaangc oix bun ga'kaeqv, yie oix naaic i ziex joux waac ndaangc. Ziouv Yesu fai I^maa^nu^el orqc, oix cuotv seix nyei ziangh hoc nor maaih jangx hoc biux mengh gorngv naaiv I^maa^nu^el cuotv seix naaic oix zuqc doix hnangv naaiv, doix hnangv naaiv, doix hnangv naaiv, doix hnangv naaiv. Ga'kaeqv ni duqv cuotv seix ndaangc, cuotv seix naaic maaih jangx hoc duqv biux mengh nyei fai gorngv, ov, maaih dauh dorn cuotv seix daaih biorngh njang nyei. Njorngh njang nyei mv baac guai haic. Ninh mbuox heuc Kaeqv Fuqv. Ninh maaih yietc dauh dorn. Maaih naaiv deix ziangh hoc biux mengh nyei fai oc? Koi dangh maaih oc, gorngv kaeqv aac. Ok, ndau wuov, za'gengh oc, ndau wuov, za'gengh laaix nor laaix. O, yie haiz benx yie buatc nyei ninh mv cuotv mi'aqv, za'gengh laaix. Benx nyungc o, cuotv lamh nzunc aac. Ni, o, benx aav laai nyei, benx nyungc lorqc ndau wuov. Laaix yie cuotv seix yie hiuv duqv gorngv laai diemv cuotv seix, yie mv cuotv dinh norm seix laaix, yie mv taux norm seix cuotv za'gengh nyei. Caux cuotv maaih caux jienv nor mbuo cuotv dienx taaih deix i dangh daaih kungx nzaeng jaax hnangv. Mv bangc deix qangx nor maah, oix cuotv seix ndaangc fai cuotv seix nqa'haav nor maah, cuotv yie daic ndaangc fai cuotv yie daic ndaangc. Mienh mv baac gorngv yie caux laai baac yie mbuo i dauh nzaeng jaax, mv baac buatc nzaeng jaax yaauc nyei naaiv, caux duqv doic horpc nyei. Nzaeng jaax caux duqv doic horpc nyei. Laengz zingh laai bun qangx lorqc laai, ndau wuov, guei liemh fin-saeng njaaux nor jangx taux, yie ganh jangx taux zinh ndaangc. Zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc fai gaengh sienx Ziouv ziangh hoc ninh gamh nziex janx-daic gorx, gamh nziex, haaix norm dorngx hmuangx deix mv mingh. Ndau wuov, mingh yie mbuo yiem Pa'leic Laangz, Pa'leic Laangz nor maaih i norm laangz, Pa'leic Laangz mienh nor hiuv nyei lorqc, yie wuov jiex norm laangz caux yiem ndiev norm laangz. Norm ndor laangz naaic jauv naaic ninh maaih norm ndau wuov maaih douc jauv naaic ndaauv dien nyei, ninh kungx lomc hnangv, maaih hauv la'haaix, bom la'haaix camv nyei, ih zanc norm deix bom deix laai nzengc. Yie mbuo nziaauc nyei ziangh hoc nor yaac mingh ndiev kang laangz nziaauc. Nziaauc liuz nor hmuangx nzuonx, nzuonx faaux jiex kang, yietv nzuonx, yietv nzuonx nor za'haaix nzauh aqv. Gamh nziex mv diex deix lomc aqv, gengh haiz nzunc baav nor daaih ipv jienv qiex tiux nyei aqv, ipv jienv qiex tiux, jiex deix qangx, ndaauv yaac ndaauv tiux, tiux faaux jiex gengh kouv gorngv, hiuv duqv gamh nziex janx-daic. Yie daaih mienh muangx dienx taaih mienh daaih gamh nziex nyei bei, hnangv laai nor, laai mv hiuv daaih hiuv duqv laai daaih gamh nziex janx-daic camv nyei lorqc, gamh nziex janx-daic. Nor mv baac mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo hiuv sienx Ziouv daaih mbuo hiuv duqv Ziouv caux mbuo yiem naaic, nyungc gamh nziex naaic ninh haih dingx laaih yiem mbuo hnyouv mi'aqv. Ninh haih dingx laaih mbuo hnyouv. Mv zeiz gorngv, hnangv gorngv mv zeiz gorngv ei Ging-Sou mbuox gorngv I^maa^nu^el Tin-Hungh caux mbuo yiem, mv zeiz hnangv naaic naaic hnangv. Mbuo za'gengh, mbuo mv haiz, mbuo mv hnangv gorngv, mv zeiz gorngv mbuo sienx Ging-Sou caux mbuo yiem fai hiuv duqv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Zien-zien ninh ganh tiuv mbuo nyei maengc naaiv se mbuo hiuv duqv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Tin-Hungh caux mbuo yiem naaic mbuo zoux nyungc mbuo yaac haiz maaih daamv hlo, maiv gamh nziex daaih mv deix jauv, lingc jeiv nyei caux ndau wuov deix ndau wuov hmuangx nyei jauv fai nyungc nor mbuo maiv gamh nziex, maiv gamh nziex taux mv deix janx-daic fai mienv fai haaix nyungc laaix haaix deix wuov mbuo haaix deix mbuo mv gamh nziex mi'aqv. Weic zuqc mbuo ganh maaih norm fiem-fingx, maaih norm hnyouv, maaih norm eix leiz yiem jienv mbuo nyei sienx Giduc mienh nyei hnyouv. Naaiv ninh ganh, mbuo ganh haiz hingh jiex mv deix qangx. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se mv zeiz mbuo ganh nyei qaqv. Se gorngv mbuo ganh bangc mbuo ganh nyei qaqv, bangc mbuo ganh nyei yietc dauh ndau wuov zuiz-mienh nyei maengc nor, daaih mbuo gamh nziex, gamh nziex jienv naaiv mingh taux ih zanc. Mv baac mbuo yietc sienx Ziouv daaih mbuo haiz norm hmuangx fai norm gamh nziex jauv naaic ninh dingx laaih mi'aqv. Weic zuqc Tin-Hungh caux mbuo yiem, I^maa^nu^en caux mbuo yiem nor. Jangx gu'liec fin-saeng gorngv nor, yie jangx taux, o, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh wuov, za'gengh zinh ndaangc naaiv gengh gamh nziex haic, mv baac ih zanc Ziouv caux mbuo yiem mbuo mv gamh nziex. Mbuo gorngv yietc dauh Ziouv, hlo haic Ziouv caux mbuo dongh yiem, za'gengh laengz zingh haic Ziouv lorqc. Mv gorngv taux 4000 hnyangx nyei ziangh hoc Tin-Hungh paaiv ziangx hnangv nor daaih deix naaic, aqc nyei bieqc hnyouv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se Tin-Hungh mbenc nyei jauv oc. Mbuo mv zeiz bian mienh mbenc nyei jauv. Hnangv jaax aav laai heuc nyei naaic, aav laai naaic nyei naaic, aav laai naaic tin naaic deix hnangv daaih hiuv lorqc laah. Zinh ndaangc gaengh maaih I^maa^nu^el caux yiem nor gamh nziex wuov janx-daic oc. Ih zanc nor maaih I^maa^nu^el Tin-Hungh caux mbuo yiem, mv baac nor gamh nziex auv, auv taux nqa'haav oc. Gorngv longx naaiv daaih mv duqv zueiz. I^maa^nu^el oc, naaiv gorngv zien yaac gorngv jatv deix dauh deix mbuo, dauh deix gorngv. Mienh muoz, jangx heuc mbuo gorngv maaih qangx maaih ziangh hoc fiev deix nzaangc bieqc daaih oc. I^maa^nu^el, Tin-Hungh caux meih yiem, Tin-Hungh caux yie yiem, mbuo mv dungx gamh nziex oc, mv dungx gamh nziex hnangv lengc jeiv nyei gorqv-kaeqv gamh nziex fai mbuo dauh dauh baamh mienh nor gamh nziex. Lengc jeiv nyei mbuo Esie yaac zeiz fai mbuo Iu-Mienh nyei fingx, weic zuqc fu'jueiv naaic mbuo kungx gorngv janx-daic haeqv ninh mbuo hnangv. Mv baac ninh mbuo yiem Meiv Guoqv bung naaic ninh mbuo mv gamh nziex janx-daic haaix zoux nyungc. Domh mienh diex maac ninh mv gorngv janx-daic nduov fu'jueiv, mv gorngv janx-daic haeqv fu'jueiv oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor yiem naaiv mingh mv dungx gorngv janx-daic haeqv fu'jueiv oc. Zeiz yie haaix yaac fuqv fin-saeng aqv. Maiv guoqv bun ninh mv gorngv janx-daic haeqv fu'jueiv oc. Mv gorngv, gorngv mbuo mienh nor nziex gorngv deix nyei, mv baac mv sienx nyei mienh nor mbuo gorngv deix nyei lorqc. Mv baac mbuo sienx nyei mienh mbuo maiv nangc gorngv. Liuz Faa^lang, se janx zuqc wuov faix nyei ziangh hoc gengh gamh nziex haic couv ndiev oc. Yietv nyiemv ziangh hoc maa mbuo gorngv, o, duqv nyiemv duqv nyiemv daaih janx-daic baeng zaux naaiv, wuov daaih zanc haih gamh nziex oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, zanc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nor, gamh nziex. Gamh nziex, gamh nziex janx-paaix daamv caux ong-yaangh gamh nziex gau. Ong-yaangh, maaih ong-yaangh oc, maaih janx-paaix daamv oc. America fu'jueiv ndau wuov ninh mbuo cuotv TV, cartoon la'haaix benx janx-daic nyei fangx daaih caux mbuo zuoqc, caux mbuo nziaauc tengx mbuo la'haaix. Liuz za'naaic fu'jueiv za'naaic mv haiz janx-daic benx gamh nziex nyei jauv nyei. Liuz aengx caux ndau wuov ninh mbuo maaih hoqc janx-daic nyei hnoi oc, Halloween. Liuz mbuo biauv wuov fu'jueiv la'haaix zorng jienv janx-daic cuotv mingh tov dorngh la'haaix, zoux bun mbuo ndau wuov za'naaic zungv haiz zuoqc janx-daic, zoux lui benx janx-daic mbungv, yietc sin benx janx-daic mbungv, hmien benx janx-daic, dangh jienv mbuo hnangv nor. Liuz za'naaic mv baac hnangv nor yaac maiv nangc horpc, weic zuqc wuov zoux bun mbuo liemh mv haih bun nqoi taux gorngv ndau wuov Saadaan benx hoic mienh nyei jauv, janx-daic ndau wuov gengh maaih nyei, liuz yaac benx mienv, wuov benx orqv nyei mienv yaac maaih nyei nyei. Za'naaic caux bun fu'jueiv za'naaic zuoqc mingh, za'naaic mv hiuv duqv gorngv zuqc gamh nziex ndau wuov mbuo nyei win-wangv benx Saadaan yiem ndaamv-lungh wuov deix wuov mienv haaix naaic, ndau wuov za'naaic mv hiuv duqv gamh nziex naaic, maaih waaic. Yiem naaiv deic-bung ninh mbuo fu'jueiv naaic ninh mbuo maiv gamh nziex janx-daic, ninh mbuo gamh nziex gu'nyuoz hnangv oc. Gu'nyuoz nor ngau ngau nyei, hnangv gaax ndie maengh ngaatc jangx nor. O, zeiz nyei, gamh nziex gu'nyuoz, gamh nziex nziouv, gamh nziex mbien biah. Buatc mbien biah nor gamh nziex gorngv fungc aqv oc, Meiv Guoqv fu'jueiv. Mbuo gorngv janx-daic, mbuo gorngv janx-daic fu'jueiv ninh mv ga'nziex se weic zuqc aqv, horpc zuqc gorngv mienh daic ninh se ga'nziex aqv. Mbuo gorngv janx-daic, janx mv daic, mv buatc janx-daic ninh ga'nziex oc. Gorngv mienh daic ninh ga'nziex. Zanc fim fin-saeng wuov janx-zei bung ni ninh mbuo gorngv haaix nyungc haeqv fu'jueiv dongh zinh ndaangc ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc fai hnangv fin-saeng zuqc gorngv haeqv nyei ninh mbuo maaih haaix nyungc wuov jang gu'nyuoz fin-saeng gorngv ong-yaangh caux wuov janx-paaix daamv oc. Janx-zei deic-bung ni maaih haaix nyungc oc. Mv daaih eix leiz daaih fih hnangv nzengc lorqc, fin-saeng aac. Mbuo Iu-Mienh laaix, mbuo Iu-Mienh laaix hnangv nor deic-bung daaih haiz deix eix leiz aqv. Daaih maiv nyungc zoux oc, maiv nyungc zoux gorngv. Hnangv nor mienh muoz, naaiv se benx yietc nyungc oc, dongh mbuo oix zuqc jangx jienv oc, mv dungx gorngv gamh nziex nyei jauv fai zorqv janx-daic nyei jauv daaih gorngv haeqv gamh bun fu'jueiv gamh nziex. Mv baac yietc nyungc dongh mbuo oix zuqc njaaux, mv dungx bungx ndortv se bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux ninh mbuo dongh yiem. Tin-Hungh maaih qaqv maaih hanc maanc jiex. Se gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem, mbuo mv zuqc gamh nziex mienv Saadaan. Liuz mbuo oix zuqc gamh nziex se gamh nziex nyungc, gamh nziex zuiz oc, maiv dungx zoux zuiz oc. Hnangv nor laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz gorx-kaeqv nyei ih muonz nyei wuov dongh mienh muoz fiev nzaangc daaih nyei nangc mv nangc buatc nzaangc. Liuz aeqv, mangc gaax mienh muoz duqv fiev deix hnyungv daaih mbuo jiu tong deix dien caux mienh muoz liuz ndaangc mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv orqc. Hnangv naaic nor liuz, nangc ga'kaeqv bungx mangc nor, bun mbuo buatc taux gorngv mienh muoz yiem mbuo nyei naaiv buonv Ging-Sou orqc, dongh mbuo juangc jienv doqc Tin-Hungh nyei waac naaiv buonv Ging-Sou naaiv, yiem gorn taux setv mueiz, yiem da'yietv buonv taux nqa'haav laai wuov buonv orqc, maaih 66 buonv. Naaiv deix yietc zungv nyei Ging-Sou nyei waac gorngv taux yietc diuc jauv, nuqv taux yietc diuc jauv, benx yietc norm mouz deic nuqv jienv taux gorngv taux baamh mienh ndortv njiec zuiz liuz, Ziouv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac se bun ninh nyei ndoqc Dorn, I^maa^nu^el, oix njiec taux naaiv baamh gen daaih weic tengx mbuo teix zuiz. Nor mbuo aengx manc-manc mangc jienv mingh ih muonz orqc, dongh mbuo mangc jienv se naaiv taux I^saa^yaa. I^saa^yaa Sou se nuqv taux gorngv taux ziangh hoc orqc, I^maa^nu^el nyei ziangh hoc. Liuz aeqv, mbuo mangc jienv mingh, mangc jienv mingh, 4000 lengh hnyangx zinh ndaangc dongh Ging-Sou gorngv nyei yiem daauh buonv nyei, liuz hitv deix mbuo aengx hoqc jienv mingh, hoqc jienv mingh mv gaengh taux. Liuz hitv deix mbuo bieqc Siang-Ngaengc Waac nor, mbuo oix buatc taux m'deix ziangh hoc, mbuo oix buatc taux gorngv, o, zinh ndaangc dongh wuov loz-ngaengc waac yiem Tin Deic Douh da'3 zaang 15 yiemc wuov, 4000 lengh hnyangx ndaangc wuov nuqv taux naaiv saauv mienh Mikaa fai I^saa^yaa nuqv taux naaiv deix jauv-louc cuotv daaih aqv. Naaiv deix jauv-louc oix cuotv daaih liuz aqv, yaac cuotv daaih doix-diuc nzengc. Hnangv nor hitv deix mbuo manc-manc aengx borqv jienv zueih yietv zueih nyeic hoqc jienv mingh yietc kang jiex kang nor, mbuo ziouc duqv bieqc hnyouv taux yietc zungv Ging-Sou nyei waac orqc. Hnangv naaiv nor, ok, nor mangc gaax maaih mbenc mienh muoz nyei waac fai oc. Maaih dauh naaiv oc, laaih ceix doqc, maaih zoqc deix nyei mv baac maaih nyei. Mbuo mv nangc fiev, maaih mienh mangc camv nyei mv baac mv bieqc daaih camv nyei mv baac. Ziepc en saeng aac, tengx doqc deix oc. Naaiv douh Jouh Wangc orqc. Jorm hnyouv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo. Tov Ziouv ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo oc. Naaiv liouc Nduong Ndi มหาชัย sapv orqc. Ih wuov zorqv yie fin-saeng mbuo yietc zungv juqv dauh fin-saeng, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ndau Wuov Ndi oc, mv zeiz Nduong Ndi. Ndau Wuov Ndi. Ndau wuov, laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh baengh orn nyei oc. Yie tov Ziouv ceix en bun fin-saeng mbuo oc. Yie tov daux gaux weic, tov daux gaux weic yie oc. Yie maiv maaih, yie maiv maaih lauh qaqv. Yie yaac maiv haih longc daaih lauh aqv. Maiv maaih haaix nyungc beiv, hnamv daaih maiv maaih qaqv oc. Zeiz nyei wuov, Jiem Fin Li nor mbuo hiuv duqv nor, dongh mbuo zanc-zanc daux gaux weic ninh se maaih baengc yiem sin nyei oc. Haaix zanc yaac mau maiv qaqv nor, dangh setv mueiz nor jangx jienv oc, wuov mbuo daux gaux weic oc, Jiem Fin Saeng. Zeiz nyei, Zuangx Leiz heuc baengh orn, baengh orn mouz yietc zungv juqv dauh fin-saeng oc. Tov Ziouv dorh yietc dauh fin-saeng oc. Yietc zungv oc, yietc zungv, hnamv daaih yietc zungv fin-saeng. Maaih mbuo naaiv oc, ih muonz maaih mv se maaih mv camv. Hnangv se laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih buangh juqv dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou zuqc yietv zuqc nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh. Laengz zingh dongh ih muonz mbuo duqv bieqc daaih caux jienv mbuo juangc jienv mangc yiem naaiv norm qangx, yiem naaiv norm ziangh hoc fai nqa'haav nqaang, nqa'haav meih mbuo aengx duqv bieqc daaih mangc fai. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, duqv zipv en duqv zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih oc. Laengz zingh Ga'liem Fin-Saeng ih muonz mbenc jienv Ging-Sou daaih njaaux mbuo. Hnangv nor nor aengx borqv jienv oc, dinh norm leiz-baaix se guinh taux Zanc Fim Fin-Saeng aengx borqv jienv mbenc jienv Ging-Sou daaih njaaux mbuo oc. Hnangv nor nor ih muonz nyei ziangh hoc nzengc naaiv setv mueiz mbuo bun Ziepc En Fin-Saeng oc. Ziepc En Fin-Saeng dorh mbuo daux gaux weic guon naaiv norm ziangh hoc aengx daux gaux weic a'jang wuov dauh mienh muoz oc, fiev daaih gorngv tov daux gaux weic Fin Li, Ziepc Fin Li gorx oc. Hnangv naaiv nor dongh ninh bun nyei baengc hnangv nor aengx daux gaux weic mbuo yietc zungv oc. Oc, zeiz nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh oc fin-saeng, laengz zingh fin-saeng oc. Mbuo haiz longx hnyouv haic nor, hnamv daaih mbuo lomh nzoih jorm hnyouv nyei daux gaux oc, mienh muoz-doic. Mv gunv mbuo, Ga'liem Fin-Saeng อาทิตย์ deix ga'naaiv beiv. Ninh Jiem Fin naaiv se ninh nyei baengc caux ninh nyei hmuangv doic nyei jauv hnangv nor hnangv lorqc. Baengc caux hmuangv doic oc. Hnangv naaic nor mbuo lomh nzoih juangc hnyouv daux gaux weic zuqc mbuo sienx gorngv daux gaux nyei waac za'gengh maaih qaqv nyei oc. Hnangv Ging-Sou gorngv mbuo sienx mbuo ziouc duqv oc. Hnangv naaic nor mbuo lomh nzoih sienx kaux Tin-Hungh maaih qaqv oc. Naaiv mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih qaqv nyei nor mbuo mv hiuv mv buangh mv baac hnamv daaih mbuo lomh nzoih daux gaux Tin-Hungh ganh dau mbuo daux gaux nyei waac oc. Yie mbuo taaih jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo taaih yaac ceng meih, weic zuqc meih ganh benx yie mbuo Njoux Ziouv. Meih za'gengh dongh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih zeix mbuo baamh mienh daaih, baamh mienh leih go Ziouv hnangv yiem Aa^ndam cuotv seix nyei ziangh hoc taux ih jaax hnoi. Mv baac meih nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Meih hiuv duqv gorngv baamh mienh maiv haih maaih za'eix nzuonx lorz meih. Meih cingx daaih paaiv Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen jaa-ndaangc gorngv ziangx dingc ziangx naaiv nyei za'eix, weic bun Yesu cuotv seix benx I^maa^nu^en. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh baamh, ninh mbuo Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh maiv goiv yienc. Ih muonz yie mbuo juangc jienv hoqc Ziouv Ging-Sou nyei zien leiz ziex daaih, ndau wuov yietc caamx jiex caamx, yietc hnyangx jiex hnyangx, Ziouv nyei zien leiz za'gengh cuotv yaac benx zien hnangv naaiv. Weic naaiv yie mbuo laengz zingh meih cuotv seix benx baamh mienh, yaac caux yie mbuo dongh baamh mienh yiem. Naaiv se Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo mouz laanh mienh. Haaix dauh sienx kaux meih ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh zipv meih, meih zuqc bieqc mingh caux ninh yiem, caux wuov dauh yiem ninh nyei lingh wuonh, yiem ninh hnyouv sienx fim, yiem ninh nyei lingh wuonh gu'nyuoz. Ziouv aah, laengz zingh meih oc. Naaiv se Ziouv Yesu dongh cuotv seix benx baamh mienh. Yaac laengz zingh Ziouv nyei Singx Lingh dongh caux yie mbuo dauh dauh yiem, dorh yie mbuo maaih hnyouv qaqv haih ndau wuov fu-sux meih, dorh yie mbuo maaih hnyouv qaqv haih hingh jiex baengc, hingh jiex nzauh, kuonx hnyouv nyei jauv, gamh nziex nyei jauv yietc zungv yie mbuo baamh mienh zoux maiv zaaic, zoux maiv duqv gamh nziex nyei dorngx. Ziouv Yesu Singx Lingh bun qaqv bun yie mbuo haih hingh jiex. Ih zanc yie mbuo lengc jeiv daux gaux weic ndau wuov Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei bou, dongh siouc kouv fai buangh zuqc ndau wuov baengc nyei jauv, yie mbuo baamh mienh zoux maiv duqv, yie mbuo yaac maiv haih maaih qaqv. Mv baac yie sienx gorngv Tin-Hungh maaih qaqv maaih za'eix. Zuiz-mienh, ndau wuov baengc mienh meih haih zorc duqv longx, daic nyei mienh meih haih heuc nangh daaih. Weic naaiv yie mbuo yaac tov meih korv-lienh tengx yie mbuo mienh muoz-doic, ndau wuov maaih za'eix, haih orn hnyouv, sin zaangc mau nyei jauv, kuonx hnyouv nyei jauv. Ziouv aah, mv deix yietc zungv se yiem baengc, yiem sin zaangc, yiem hnyouv, yiem lingh wuonh nyei jauv. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, Naa^saa^letv hingh jiex nyungc-nyungc baengc, yiem hnyouv nyei baengc, yiem lingh wuonh nyei baengc, yiem sin zaangc nyei baengc. Ziouv aah, yie mbuo baamh mienh jouh kaux meih weic zuqc meih ganh laengz meih benx I^maa^nu^en, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei Ziouv caux yie mbuo dongh yiem nyei Tin-Hungh. Tov meih zoux gong dongh mienh muoz-doic ih hnoi muangx naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, dongh maaih sienx fim kaux meih nyei mienh muoz, bun ninh mbuo zipv Ziouv nyei njang-laangc, meih nyei qaqv, meih nyei hatc maaz yiem Singx Lingh bieqc daaih yiem ninh mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun ninh mbuo hingh jiex baengc, hingh jiex gamh nziex, hingh jiex nzauh, kuonx hnyouv nyei jauv yietc zungv zorqv njiec, an jienv Ziouv nyei nza'hmien, bun Ziouv Yesu tengx ndaam sortv guangc nzengc. Weic zuqc meih njiec naaiv baamh gen weic bun tengx yie mbuo baamh mienh duqv yietc liuz nyei maengc, duqv njien-youh orn-lorqc nyei ziangh maengc. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih qiemx kaux meih. Yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh, tov meih zoux I^maa^nu^en caux yie mbuo dongh yiem. Ziouv aah, ih muonz yie mbuo daux gaux dingh njiec yie mbuo doqc nyei Ging-Sou juangc jienv jiu tong gorngv waac nyei camv dauh mienh muoz duqv jiu tong gorngv waac yiem naaiv dienx taaih. Camv dauh mv duqv bieqc daaih fai camv dauh dongh nqa'haav hingv duqv muangx naaiv deix kuv fienx, duqv muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei zien leiz. Tov Singx Lingh longc yaac zoux gong bun ninh mbuo muangx liuz za'gengh haiz Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv waac, za'gengh haiz Singx Lingh caux ninh mbuo yiem. Tov ninh mbuo koi hnyouv zipv meih zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Sienx liuz meih mienh bun ninh mbuo hiuv gorngv Singx Lingh caux ninh mbuo yiem, bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv, maiv gamh nziex, maaih qaqv, maaih sienx fim henv jienv faaux, yaac tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang dongh muangx dienx taaih fai mv muangx ih muonz yaac tov Ziouv ganh korv-lienh tengx ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ih zanc yie mbuo lomh nzoih zorqv yie mbuo mienh muoz-doic jiu-baang doic kuonx hnyouv nyei jauv, nzauh nyei dorngx, mun hnyouv nyei dorngx zorqv bun Ziouv tengx korv-lienh. Yietc zungv tov Ziouv ganh dorh yie mbuo yietc zungv ih muonz hitv kuonx bueix njiec. Jiex ndorm nyei daaih maaih Ziouv nyei qaqv, maaih Ziouv nyei baengh orn fu-sux meih, jorm hnyouv yiem baamh gen. Laengz zingh Ziouv nyei en. Tov Ziouv goux jienv, ziux goux jienv dauh dauh mienh muoz-doic, mv gunv duqv borqv bieqc fienx duqv jiu tong yiem naaiv, mv baac ninh mbuo maaih kuonx hnyouv nzauh nyei dorngx. Ziouv aah, meih hiuv duqv, meih korv-lienh ninh mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh yietc zungv zorqv yie mbuo nyei maengc fungx bun meih hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Gorx-kaeqv, jang gorx-kaeqv gorngv gorx wuov zanc-zoih fin-saeng nyei dangh mv buatc haah. Lorz duqv daaih zorqv njiec daaih mv baac japv mv hingh, ninh ndaauv haic weic zuqc laah zinh ndaangc mbuo cuotv dienx taaih naaic mv zeiz i norm ziangh hoc, mbuo cuotv i norm ziangh hoc. Ih zanc borqv jiex daaih i norm ziangh hoc nor ninh gengh ndaauv haic nor, zuqc lungh mv dien qangx japv deix ninh hnamv daaih dieh nzunc, dieh nzunc naaiv haih bungx cuotv. Dieh nzunc naaiv lorz dongh nor zanc-zoih fin-saeng njaaux nyei jauv caux jienv nyungc. Hnangv naaiv oc mienh muoz, laengz zingh mienh muoz caux jienv yiem naaiv. Ih zanc maaih baeqv lengh laanh mienh naaiv, laengz zingh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh, yaac fin-saeng mbuo yietc zungv fih hnangv nyei. Ih zanc mbuo bye bye mienh muoz oc, diex nor leiz-baaix mbuo aengx Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, bye bye, laengz zingh Tin-Hungh.